Юлдаш радиоға тәқдим итә. Хайырлы кез, хөрмәтле тамашачылар, Анатолий Кашпировский экрандар аша һауды сихырлаган. Без һезгә бер сынаяк сәй тотып безне карарга кәңәш итәбез. Біз сихырлауын сихырламасбыз, әлбәттә. Әмма теге сәүде сәйгә кушып караһаң күңеллерәк булаты. Хөрмәтле достар, бүген дә һезне Өфө урамдары буйлап сәяхәт һәм кунак менән очрашу көтә. Әйткәндәй, безнең шәп кенә машинабыз тап авыл егетләре өчен генә заказ буенча эшләгән. Шуңа күрә уның кумтаһында ике генә тизлек бар. Ул әйдә балкай һәм тур. Тәүге генә басарга ашыгайык. Әйдәгез. Яңа елга 50 көндән дә азрак вакыт калды, егетләр. Иләгез мен инде. Ысынлап та, Ямил, машинаңда ешрак илләтәлә әле инде истәр килә. Филус, Ниңә? мин мандарин ете турасында күз йөртәм. Мандарин. Ниңә тикшерәдер кирәк, Ямил? Инде яңа ел синдромы. Газиз, Әу. син кыш буе хат яздыңмы? Юк, мин кыш буе хат язмаймын. Мин ел һайын Алексей Миллерга хат язам. Кыш бабайга яздың да, Миллерга яздың ни. Барыбер барып етмәй бит ул. Юк, кыш бабайдан минең хыялды тормышка ашырырлык акча җитмәстер ул бәлки. Менә Миллердә җитү ихтимал. Итәһәң дә ул безнең хыялдары тормышка ашырга тиеш. Мәйтәм әллә Миллер аксаһына туймай кыш буе булып та эшләй башлаган икән. Кыш бабай булырлыгы бар. Һәм кыш буега юкка язмайһың дип әйтергә теләйм. Ысынлап та, республикада кыш бабайга хат акциясы башланды. Кыш бабайга хатты 3 яшьтән алып 15 яшькә тиклем балалар яза ала. Һәм иң яхшы хат язучысы укучысы гыйнвар аенда Өфөләге төп шыршыга сакырласак. Һәм ошо урында ата әсәйләргә лә әйтер һүзләребез бар. Әлбәттә, кыш бабай Миллер түгел. Әмма һезнең балагыз хатыгызда атай, iPad һүзе ничек языла ул дип ораһа. Өйрәтмәгез. Гаилә бюджетыгыз исән каласак. Балагыз бер-ике һүзнең ничек язылганын белмәһә белмәс, әмма аксагыз үдегездә калыр. Һәм мин уйлап утырам әле, егетләр, кыш бабайга нинди адрес буенча хат язылар ул? Безнең кыш бабайга. Адресын белмәйм, әмма индексын әйтә алам мин һиңа. Индексла бар хат. Әйе. Я, 453 225. Нимәнең индексы ул? кайһы илдик ул? Интернетта басып кара. Күрерһең. Кана. Ничек дин? 453 225. Безнең кыш бабайның индексы. Үдегез инеп карай алаһыгыз. Хыялларды тормышка ашыручы кыш бабайыбыздың индексы. Ысынлап та, үдебезнең кыш бабайның адресы шулайдыр инде ул. Әйе. Тагы ниндәй яңалыктар булды, егетләр? Спорт өлкәһеннән мөгаен безгә Ямил һөйләрдер ул. Әлбиттә. Беренчедән Арена Рәсәй Елма командаһына алынуы менән ихлас күңелдән котлайбыз. Белүгезчә, Рәсәй гражданлыгы алган Бразилия кешеһе ул. Ысынлап та хәзер безнең командабыз ул Елма команда. Германдар да бар, Бразилия халкы да бар, һәм башкалар да әйтерлек. Әйтерһең, Рәсәйдә юньле футболчылар тумай. Һәм Өфө футбол клубына кагылышлы яңалык. Без, егетләр, Талисманлы булдык. талисманлы булдык. Һәм ул талисман безнең халыкка бик якын зат бал корты. Хагыдак түгел. Ысынлап та мин егетләр карап утырдым да фотога монда бал корты күрмәдем. Хагыдак кына күрдем. Гази син генә түгел, аны күптәр комментарий яздылар, фикерләрен белдерделәр. Һинең кеүек улар да бал кортын хагыдак калкышата. Чөнки уның күзләре усал. Мин әйткәндәй, бал корты менән хагыдакты шулай гына аерам. Хагыдактан күзләре усалрак була. Бал кортыныкы арыган. Әйе. Чөнки бал ташы барыган. Шакыр уйлап караһаң, бәлки хагыдак ул шулык бал кортылыр, тик гаиләле. Һәм ипотека. Күп балалы. Шуңа күрә бәлки хәзер Өфө футбол командаһы дәгъвәселәрен еңер генә түгел, сагыр да.
сақмаһын, Ғазиз. Неге? Сөнки бал корты сақха, ул Нисек тамамланган, ин белән. үлә. Бер сағылға ғына әйтә. Бер сағылғаны әйтә, әммә Өфе футбол клубының талисманы бал корты тызылдатып беҙҙең уйынсыларҙы ҡыуаларға хоҡуғы бар. Рөхсәт бирҙек. Эйе. Бал ҡорттар бал йыя, балды иһә йыһанда ла ашайҙар. Башҡорт балының сираттағы 50 килограммлык партияһы халыҡара йыһан станцияһына осороласаҡ ошо арала. Әйткәндәй, орбитаға осоролоу өсөн ул махсус конкурс аша үтте һәм Башҡортостанда етештерелгән бал ғына уны уңышлы үтә алды. Был минең өсөн яңылык түгел. Әйе, ул күптән осорола, бына хәҙер ошо көндәрҙә уның сираттағы партия 50 килограммлык партияһы осороласаҡ. Әйткәндәй, балды йыһанға осор алдынан нисек һанайҙар икән? Нисек һанау үтә икән ул бал? Минеңсә, халыҡара йыһан станциялағы тишектәрҙе һылай алһа, йәбештерә алһа, ул бал. Тимәк, ул һынауҙы үтте тигән һүҙ. Белеүгеҙсә, бал иҫкермәй, башҡорт балы бигерәк тә. Тимәк, Союздағы тишекте ямап ҡуяһың да, вәссәләм. Роскосмос, беҙгә рәхмәтегеҙҙе әйтмәһәгеҙ дә. Әйе, был яңыраҡ ҡына булған яңылыҡтарға бәйле. Белеүгеҙсә, беҙ Американан күрәбеҙ әлбиттә, әммә кемдер тишек уйыған йыһан станцияһында. Бал ҡайҙан тәмлерәк икән? Тәпәндәме әллә төбөктәнме? Минең төбөктән теш пастаһы ғына ашап ҡараған бар, шуға күрә әйтә алмайым. Әйтергә кәрәк, беҙҙең бал ҡайҙан булһа ла тәмлелер инде ул. Төбөктән булһынмы, тәпәндән булһынмы? Хәҙер беҙҙең милли ризыҡтарҙы барыһында йыһанға осора башлаһалар, нисек һыйҙырҙар икән, мәҫәлән әйтәйек. Ҡаҙалыҡ. Мин күҙ алдына килтердем, тутырманы төбөккә тултыралар. Шундуҡ, төбөктө эсәктән эшләйҙәр. Һәм инде унан һуң космонавтар бөтөнләй Өфөләге студенттарға әйләнәсәк, сөнки ауылдан ылау көтөп кенә ятасаҡтар. Дауам иткәндә, илебеҙҙең иң ҙур байлығы нимә? Ҡаҙылма байлыҡтар, ер аҫты байлыҡтары, газ. Нефть, газ. Газ. Шуғалыр да газлы, татлы эсемлектәргә Рәсәйҙә хаҡтар артыу ихтимал. Ысынында иһә ул яңы акциздар менән бәйле. Хөкүмәт янындағы эксперттар комиссияһы был акциздарҙы индерергә тәҡдим итте. Һаулыҡ һаҡлау министрлығы иһә халыҡтың сәләмәтлеген ҡайғыртып, был акциздар тәҡдимен хупланы һәм ҡабул итергә теләк белдерҙе. Был яңылыҡҡа беҙҙең аранан бигерәк тә йәмил ҡурҡырға тейеш. Әйе, Сөнки уның иң яратҡан газлы һыуын тыйһалар, реклама яңы йыл булмаясаҡ. Иң мөһиме Реклама ысынлапты. булмаясаҡ. Яңы йыл етмәйәсәк ул рекламаһыҙ. Байрам беҙгә килә, байрам беҙгә килә. Дөрөҫ йырламайһың. Егеттәр, әгәр ҙә газлы һыуға ла акциздар индерәләр икән, тимәк уны спиртлы эсемлектәр менән тиңләйҙәр. Хәҙер ауылдарҙа ла газлы эсемлектәрҙе йәшереп һата башлаясаҡтар. Үҙҙәре газлап. Үҙҙәре газлап. Ауыл тархуны. Берәй инспектор килеп инһә, шунда аҡланырға була. Мин туйға ғына, ҡунаҡтарға ғына бына тархун әҙерләп ҡуйҙым. Йә булмаһа ситро. Үҙебеҙ генә әсәбеҙ һатмайбыҙ. Был Буратино үҙебеҙ өсөн генә. Егеттәр, һеҙгә йомаҡ. Йә. Бер Хәйбулла кешеһе икенсе Хәйбулланы күрһә, нимә тип әйтә уға? Һинән сығып әйткәндә, аҡса һорай? Юҡ. Бер Хәйбулла икенсе Хәйбулланы күргәндә, ул бер нимә тип тә әйтмәй. Сөнки уны әллә ҡайҙан күрә. Сөнки дала. Беҙ ғөмүмән бер-беребеҙҙе күҙҙән юғалтмайбыҙ бер ҡасан да. Күҙгә күҙ ҡарашып йәшәйһең. Әйе, һәр ваҡыт. Һәм һин бөгөнгө ҡунаҡты ла Әллә ҡайҙан күрәһеңдер? Хәйбулланан күргәнһеңдер, сөнки ул һинең яҡташың. Һинән айырмалы бик талантлы егеттәрҙең бере. Режиссер Айнур Аскаров. Мағайын да атаҡламай Оскаров булып китә. Оскар алған Аскаров. Булды. Ҡайҙа һуң ул? Айнур тигәнебеҙ бөтөнләй ят кеше булып сыҡты. Айнур хөкүмәт ултырышында. Беҙ уны көтәбеҙ. Аҡ йорт алдында. Сабырлыҡтың төбө һары, алтын. Ана, сыҡты. Ҡуҙғалдыҡ. Айнур Аскаровтың үҙен
Қарсылар, хөрмәтле тамашачылар. Оскар премияһын тапшырган кебек елан икән. Сәлам, Айнур. Сәлам. Әйе, рәхмәт. Әссәламу алейкум, Айнур. Сәлам, егеттер. Сәлам. Ниһаят. Рәхмәт үстаган янына. Телевидениенең өстәганы. Бүген безнең тапшырылган исем үзгәрә. Теге сәүдән өстәганга гына әйләнеп торабыз бер көнгә. Өйөңдә көк итеп той. Әйдәгә күк шешерәгә ягына кадәр утырыгыз. Самауыр әдерме? Әзер әлбәттә. Кузгалдыкмы? Әйдәге. Син юлга сыкканда гадәттә бер дога укыйсың. Юк, доғалар оқымайым. Бисмилла әйтәм бер. Бисмилла әйтәм, қайсақ dur юлға сыққам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Безнең менән юл дур дип һаналайды. Әйткәндәй, Айнур, һине бик оҙаҡ көттөк. Аха. Ниндәй эш менән булдың һуң? Хөкүмәт утырышында тинләр инде. Хөкүмәт отырышында ни өсендер беҙ анда барып эләккәнбеҙ. Ҙур тема тураһында һөйләштек. Беҙ ҡабул итерлек сәбәп, шуға күрә ғәфү итәбеҙ. Сер булғас сер булһын. Әммә өстәганды төшерүең берәүгә лә сер түгел. Әйе. Һәм безгә әйткәндәй өстәган геройҙар менән өндәш алаһың. Мин мәсәлән, Ғабдулла, Әйе. Вәзир. Вәзир һәм Бына Айдар бул. Ярай, мин улай булғас Яҡуп булайым. мин Шәрифулла бул. Шәрифулла. Шәрифулла күптеле. Әйткәндәй, ҡасан күрәбеҙ һуң был фильмды? Әлеге ваҡытта фильм монтажда ята. Без сентябрьдең аҙағында ғына төшөрөп бөттөк. Бик ҡатмарлы ауыр булды. Сөнки күп кенә балалар, күп кенә хайвандар, ярты фильм һыуҙа үтә бит инде, балыҡ тоталар егеттәр. Декабрь айында без башлайбыз тауыш көйләйбез фильмга. Һәм Алла бирһә, март айында ҡайһы бер кешеләр, мин уйлайым, күрҙәр. Инде ҙур премьераға, ҙур прокатҡа сығасаҡ фильм, Алла бирһә, 2-нче йыл ошо ваҡытта, октябрҙең уртаһында Мостай Кәримдең 100 йыллығына арнап. Өҫтәлмә тауыштар кәрәк булһа, Беләдер. беҙҙе саҡырһаң да була. Әйе, ғәҙәттә Мостайҙың повесында Айдарҙы ҡыр газеты йөрөтәләр. Газет тауышы кәрәкһә, Газизни саҡыра алаһығыҙ. Әйткәндәй, бала тиклем Айнур, һин балалар менән эшләгәнең булдымы? Әлбиттә, Еңмеш фильмынан башлап, минең гел генә балалар, сөнки улар менән эшләү ҡыҙыҡ. Бер ҡасан да бер кемдә балаларҙан да арттырып Уйнай алмай. Иткереп уйнай алмай, хайвандар ғына бәлки улай уйнай алалар. Ҡәҙимге кешеләр улай уйнай алмай. Шуға күрә балалар менән эшләргә яратам. Һәм безнең мына Урал аръягы, безнең Хайбулла яҡтары, Баймаҡ яҡтарынан сыҡҡан балалар менән икеләтә эшләүе ҡыуаныс, күңелле, сөнки улар барыһын да аңлап торалар. Үҙебеҙ бер мөхиттә үҫкәнбеҙ, шуға күрә бары әйткән минең һүҙҙәремде улар ярты һүҙҙән аңлап торалар һәм барыһын да яҡшы итеп башҡарып Әммә шулай да бала балаға тиң түгел. Хәҙерге балалар ул замандағы балалар менән сағыштырырлыҡ түгел. Бөтөнләй айырыла. Теләһендәй хәрәкәттәр эшләй улар, Хоҙай ҡушмаған. Юлис күрһәт әле, һин беләһең бу. Әлеңә мин. Бәлки һин. Әйҙә. Беҙҙә лә былай тыуарбыҙ әйткәндәй, беҙҙең Телде һындырырлыҡ һүҙҙәрҙе ҡулланып хәбәр һөйләй улар. Нисек бөгөнгө заман балаларын, ул замандағы балаларҙы һин көйләнең? Беҙ артыҡ теге көйләп нишләп утырып булманы, сөнки балалар үҙе беренсенән һәйбәт булалар, яҡшы аңланылар, бөтәһе лә тап килеп торалар үҙҙәренең ролдәрына. Һәм ошондайыраҡ движенияларҙы бит барыһын да, хәрәкәттәрен барыһын да ҡалдырҙыҡ, сөнки бына Яҡуп рогатҡа атҡан саҡта ошо итеп ата. Шуға уларын барыһын да ҡалдырҙыҡ. Әлеге бына бөгөнгө көнгө балаларға яҡын булһын өсөн фильм уларын да ҡалдырҙыҡ, ниндәйҙер ҡыҙыҡ һүҙҙәрен дә ҡалдырҙыҡ. Сөнки беҙ был повестьта, Мостай Кәримдең өстәгән повестен теге тулыһынса тура экранизация түгел, ә по мотивам повесть. Шуға таянып ҡына эшләйбеҙ. Персонаждарын алдыҡ, ниндәйҙер драматургия линияларын алдыҡ. Повесттан күсереп алынған эш түгел был. Күп кенә эштәрен беҙ үҙебеҙсә яҙҙыҡ. Мәҫәлән, беҙҙең Шәрифулла повесть буйынса ул бер көтөүсе булһа унда. Беҙҙең ул көтөүсе түгел, киномеханиккәләнеп китте. Ауылға кино алып килә һәм ниндәйҙер үҙенең тарихтарын һөйләй. Бәләкәс кенә бер персонаж бар повестта, исеме Хәмзә. Үгеҙҙең хужаһы итеп ышанып беҙ уны һәм уны көтөүсе иттек. Бик ҡыҙыҡлы килеп сыҡты, мин уйлауымса. Үгеҙ үҙенә бер персонаж булып сыҡты беҙҙең фильмда. Һәм Хәмзә лә ниндәйҙер ҙурыраҡ персонажға әйләнде. Һәм беҙ повестты ҙурайтып, беҙҙең сценаристар менән Айдар Ахманов, Магафур Тимербулатов, Дамир Юсупов сценаристар булды. Өс сценарист шул повестты киносценарийға әйләндереп төшөрҙөк. Ғөмүмән ауыл темаһы һиңә яҡын, Айнур? Әйе. Һин дә ауыл малайы. Әйе. Әйткәндәй, ауыл эштәрен ҡайһын һин бик оҫта башҡараһың? Ниндәй эш бар, барыһын да... Һайыр һауа беләнме?
Һыйыр һава белмәйем, һауганым бар, әмма белмәйем, беләм дип әйтә алмайм, чөнки минең әсәйләрем, өләсәем күп һыйыр һава торгайны, үзем инде без бесән эшләй торгайны бәләкәй сактан, күбә тарттырабыз, күбәләйбез, кәбән өябез, ул бесәнде һуңнан алып кайтабыз. 7 яшьтән мин һавайлы ултырып, күбә тарттыра торгайны, бөтә күбәләрне бергә йыеп, шул сакта хайванат торгайны, мәдрәк ялкаурак идем. Күңелһеҙ ине, көн һайын иртәнсәк торып, бесәнгә сыгып, бесән эшләү һәм минән картатайым көлә торгайны. Моны ҙурайғас өйләнһәң, ҡалай тағын, ҡайның моны бесәнгә саҡыра башлаһа, ошон ҡасып йөрөйөңмө тип әйтәм. Юҡ, ҡасып йөрөмәйем, мин кәләште алам ҡала ҡыҙынан бесән эшләргә кәрәкмәгән ҡыҙҙа. Хатыным ҡаланыҡы булһа ла, Санкт-Петербургтан булһа ла, уларҙың фермер нимәһе бар инде, хужалығы бар, унда ла әҙерәк бесән эшләргә тура килде. Шул саҡта инде минең ҡартатайымдың һүҙҙәре иҫкә килеп төштө һәм бары өйрәткән күтәремдәр эшләп, ҙур итеп бесәнде ташлап, күбәләр өйөп, бик ундай ни кәрәк булды инде үҙемә. Демәк, шундай һығымдарға килергә була. Ауылда яратмай эшләгән, башҡарған эшең ул бесән. Иң ҙур эштәрҙең бере бит инде ауылда. Онан утынға йөрөйбөҙ, утын ярабыҙ, утында артыҡ теге көс эштәре миңә нисектер күреп торһағыҙ, мин ябыҡ ҡына егетмен, шуға күрә көс эштәре миңә артыҡ теге ауырға тура килде. Тирес ташлауы бик яратмай торғайны мәсьәлә. Бөтә балалар һыу инә, мин тирес ташлап йөрөйөм. Әммә шуға яратмауға ҡарамаҫтан ул эштәрҙе бик күп башҡарырға тура килде. Ысын ауыл малайы, беҙҙең кеүек. Һәм Айнур, үҙең бала саҡта уйнаған ниндәйҙер ойондарҙың элементтарын һин фильмда ҡулландың? Йыш ҡына ҡулланам, мына Өстаған фильмында ла бысаҡ уйнайҙар егеттәр, унда ниндәйҙер егеттәр. Ер алыш дип атала торған ойын, түңәрәк һаҙаһың да, 3-4 егет торабыҙ да, бысаҡ ташлайбыҙ, ерҙе бүлешеп алабыҙ. Шундай уйындар, һыу ингәндә ниндәйҙер теге балсыҡтан, ҡамыштан ниҙер туп эшләп, бер-берегә ташлап, водный поло һымаҡ уйнай торғайныҡ. Ундайҙары ла бар. Иң ҡыҙығы минең өсөн генә түгел, мына бар минең тамашасылар өсөн барыһы ла танып торалар. Мин дә бәләкәй саҡта ошо итеп йөрөй торғайным, ошо итеп мурҙа ура торғайным, тас ошолай итеп балыҡ тота торғайным тип һөйләп килгән кешеләр бар. Кино төшөрөүгә килгәндә, һинең социаль селтәрҙә бер ҡыҙыҡлы ғына мәғлүмәтте күрҙек. Һин тау башында, күл буйында була торған сәхнәне төшөргәнһең. Нисек аңларға була быны? Белеүебеҙсә, ул тауҙа күл юҡ. Ул тауҙа күл юҡ. Менеп ҡаранығыҙмы? Хәҙер бар. Ҡасан һуңғы тапҡыр булдығыҙ инде? Беҙ инде ысын мәғәнәһендә ҙур күл эшләнек. Торатау тураһында һүҙ бара. Торатау башында. Сөнки Мостай Кәримдең Кирәмәт тауы, ул бит ниндәйҙер теге йыйылма образы, бөтә ерҙән ниндәйҙер теге сихри тау. Ул тауҙы беҙ әлбиттә Торатау эшләргә булдыҡ, Торатауҙың башында төшөрөргә булдыҡ. Нисек кенә ауыр булмаһын, бөтә команда менән, бөтә аппаратура менән әллә нисәмә тапҡыр менеп төшөп йөрөүе. Әммә тик шунда ғына мин уйлайым, ниндәйҙер беренсенән көс урыны, икенсенән тирәгала бик матур беҙгә тап килә фильм өсөн. Беҙҙең фильмда Торатау башында күл күрә аласаҡһығыҙ. Компьютер графикаһы? Компьютер графика түгел, унда беҙ икенсерәк технологиялар ҡулландыҡ. Борондан килгән технологиялар, комбинированная съемка дип атала ул. Күлде бер урында, күл барлыҡҡа килгәне бында, күлдең үҙен икенсе урында төшөрҙөк. Әммә ләкин ул күлде ҡырҡып алып, уңынан Торатауҙың башына ҡуябыҙ да, ала бирһә, матур бер тәбиғи ниндәйҙер Эшләрләрҙе беләбеҙ. Ошо ваҡытта беҙҙе моғайын да хайвандарҙы һаҡлау ойошмалары иғтибар менән ҡарайҙыр. Сөнки айырыуса ошо ваҡытта экология министрлығында мөһим генә үҙгәрештәр булғанда. Шуға күрә камераға ҡарап ҡына, тура ғына әйт, Айнур, был фильмды төшөргәндә, исмаһам, бер балыҡ башы зыян күрҙеме? Юҡ, беҙ улай әйтмәйбеҙ. Был фильмды төшөргәндә беҙ 200 килограмға яҡын балыҡ һатып алдыҡ магазиндан. Карастар. Һәм уларның барыһын да тере күлгә ебәрҙек. Барыһы ла тере ҡалдылар һәм 200 килограмм балыҡты иреккә ебәрҙек. Шуға күрә беҙгә беҙҙең экология министрлығы рәхмәт итергә тейеш. Бер күл итеп балыҡ күрсеттек. Кәзә һарыҡтар да шулай уҡ, үгеҙҙәрҙе күп төшөрҙөм тинең, улар ла зыян күрмәгәндер. Риза булып ҡалғандар. Улар бары ла риза булып ҡалдылар. Иң анһаты төшөрөү ул ҡаҙҙарҙы. Ҡаҙҙар бик яҡшы төшәләр киноға. Нигә башҡорт эстрадаһында иң күп клипта ҡаҙҙар ҡатнаша? Шуғалыр инде. Иң ауыры төшөрөү ул һыйырҙарҙы, сөнки һыйырҙарҙың үгеҙһеҙ һыйырҙар булһа, әйбәт. Улар нисектер үҙҙәренә үҙе һәр береһе башлыҡ булып уяҡ-быяҡҡа тарта башлайҙар көтөүҙе. Һинең осраҡта бер һыйыр бөтә кадрҙы боҙа тип әйтергә мөмкиндер. Кадрға ингән һайын
гына әйбәт буна. Инде матур киләләр, кадрга инеп килгәч кенә койрыгын күтәреп үзләренең эшләрен эшләй башлайлар, кадрда булып уның ягынан төшерәбез. Эш булган эшләрен без күрәкмен дип тазалап ягынан төшерәбез. Бик авыр туры килде хәерләр менә. Әйткәндәй, шул кара эшләрне үзеңә эшләргә туры килә. Был юлы минем команда бик көчле булды. Хәерләрнең артынан ештереп йөрүсе кеше, аерым кеше булды, должность булды. Әлбәттә, акса. Без өсебез кино төшерү майданында, өстәгән фильмында түгел, гомумән, ниндәй эш башкара алыр идек? Миндә Булат дигән нәмә юк. Шуңа күрә бөтә кеше килә ала кастингтарга, ниндәйдер үтеп рольгә тап килһә, минем нисек күз алдыма килтергәнемә тап килә алһа, шулар барыгыла кулланыла. Мин уйлыйм, һеҙҙең менән өсөгөҙ менән бер әйтеге, о чем говорят мужчины, бар да рус фильмы. Шундайыраҡ бер нәмә эшләргәрәктер бәлки һеҙҙең менән. Һеҙҙең өсөгөҙ өсөн айырым сценарий яҙып, үҙегеҙ менән булған мажаралар тураһында берәй тарих сығарғанда, кино төшөргәндә, мин уйлыйм, тамашасы табылыр ине дип. Безгә хактарда әйтербез, бәлки Беләштек. Мин дә һеҙгә үҙемнең хаҡымда әйтермен дә, бәлки килешербеҙ. Килешербез, уртаҡ суммаға килербеҙ. Айнур безгә ҡунаҡҡа теге өсәү тапшырыуына Михалков килһә лә, һин килһәң дә тапшырыуҙың ҡағиҙәләре бер барыһына ла. Без ҡунаҡтар өсөн һәр ваҡыт һынау тәҡдим итәбеҙ. Ул менән ғибәрәт. Без һиңә һорау бирәбеҙ. Һин ул һорауға 5 секунд эсендә яуап ҡайтарырға тейешһең. Никита Михалков төшөргән 3 фильмда ата. 1, 2, 12, 3, Раба любви, 5, Цитадель. 6. Андрей Миронов төшкән 3 фильмда ата. 1, Бриллиантовая рука. 4, 5, Бабам! 6. Ҡулыңда ҡатмаҫтар ине. Был яуаптар. Минән дә һорау булһын. 3 таған ған ижегенә тамамлана. Бына ошо ған тиеп тамамланған, тағы ла 3 һүҙҙәй. Башҡа һүҙҙәрҙе. 1, Ултырған, башҡарған, ҡысҡырған. 2. Һин фильмдарыңда ауыл тормошын бик йыш һынландыраһың. Шуға күрә 3 һыйыр ҡушаматы. 1, Зорька, буренка, Алашка. 3. Белмәйем, Алашка. Беҙҙең һыйыр була торған, бәкәстә Алашка исеме. Белмәйем, нишә булғандар. Ағартайымдың үгеҙе була торған тупой. Тупой, кел бә тип саҡыра торған. Тупаҫ ҡына һүҙҙәрҙе үҙеңдең актерҙарыңа ҡул аҫтында эшләүселәргә ҡуллана. Мәҫәлән, дубинка. Күҫәк һин тип. Актер түгел, күҫәк һин. Уларға тура килә, мына балалар менән эшләгән саҡта, беҙ улар менән дуҫлашып китәбеҙ бит инде. Ҡустың менән ҡаралашаһың һәм уға ҡысҡырып та ебәрәһең. Нимә ҡарап ултыраһың, алио, тор, әйҙә, йүгер, эшлә, хоп, шәберәк, йәһәтерәк. Шундайыраҡ һүҙҙәр ҡысҡырабыҙ, әлбиттә, бер ни дә үпкә ҡалмай, берәү дә үсекмәй, көлөп кенә ҡарайҙар да, йүгереп эшләй башлайҙар да. Бер ҡасан да бер кемде килеп үпкәләп әйткәне булманы. Съемка бөткәс, килеп ҡосаҡлашып, был уйын булды, һин барыһында беләң. Мәсәф бит балаларға илатырға тура килә. Унда ҡысҡырмайынса булмай, сөнки бер тапҡыр ярай үҙе психологик, физик состояниеһына килеп, ул илай да алыр, ә уны бит күп тапҡыр илар кәрәк. Илай алмай, ҡысҡыра башлайың, ҡулын бура башлайың, ныҡ итеп ҡысҡырып. Шан төшөрөп бөткәс, ярай, һин бик яҡшы төштөң бөгөн, молодец. Беҙҙең ҡыҙҙар йүгерә башлайҙар, мороженое һатып алалар, тегегә конфет алалар, тәм-том алалар, шайтып, нисектер алдаштырып ҡуябыҙ. Айнур, мине был һорау күптән ҡыҙыҡһындыра. Был минең шәхсән ҡыҙыҡһынған һорауым. Урал Батыр тураһында. Голливуд стилендә, Конан стилендә, фэнтези стилендә ҡасан фильм төшөрөләсәк Башҡортостанда? Уны ҡасанын әйтә алмайым. Ундай хыял әлбиттә һәр беребеҙҙә бар. Мин төшөргә хыялланам, һеҙ бына ҡарарға хыялланаһығыҙ ундай фильмды. Мин ҡатнашырға хыялланам. Ҡатнашырға хыялланаһығыҙ, бәлки кемдер. Әлбиттә, бындай фильм беҙгә кәрәктер. Кәрәктер түгел, кәрәк. Сөнки үҙебеҙ менән ғорурланып, беҙҙең башҡорт культураһы менән ғорурланырлыҡ берәй фильм, ҙур фильм, бөтә донъя кимәлендәге фильм кәрәк. Әлегә ваҡытҡа бәлки быға беҙ әҙер түгелбеҙ. Әлбиттә, аҡса булһа барыһын да һатып алырға була. Тыйылып китмәй. Ниндәйҙер оҫталарҙы ла һатып алырға була. Ниндәйҙер Режиссерҙы йәлеп итергә була. Режиссер мин булырға тейеш, ҡалған ниндәйҙер мин булырға тейеш. Йәки Булат Йосопов, йәки беҙҙең Башҡортостан режиссеры булырға тейеш. Әлбиттә, үҙебеҙҙең рухлы кеше. Башҡорт мөхитен, башҡорт культураһын аңлаған кеше булырға тейеш. Сөнки материал ҙур, бик ҡыҙыҡлы, тарихы ла бик ҡыҙыҡлы, үҙенсәлекле һәм мин уйлайым,
бөтә дөнья өсөн бу кызыклы фильм буласак. Иң мөһиме уны без һәм безнең богын күрер дип ышанам. 40 яшькә әйтәм, 40-50-гә әйтәм, берәй Салават Юлаев турында ла бәлки төшерермен фильм алабыз дип хыялланам. Урал Батырын да төшерү дип хыялланам. Иртән торһаң кино, кич ятаң кино. Буш вакытың бармы? Соңгы моны 8 ел кинола эшләйм һәм кайсак әйләнеп теге аптырап та куям. Аслап бөтә кешенең нидер хоббиһы бар. Кемдер теге машина ярата, кемдер балык кармаклай, кемдер нимә. Ә мин гел кино гына. Нисектер кайсак янып куермын дип уйлап куям һәм менә әлеге вакытта йөри башладым кайдыр спортзалга. Нисектер үземде теге икенче темаларга уйлап маташка кино карайм күп кенә. Кино төшерәм дә йөгереп кинотеатрларга барып кино карайм. Шулай икән без яхшы беләбез. Шуңа күрә бүген без һине бераз арындырып, һинең яраткан шөгыльләреңнең беренең һәм һинең кулың җитмәгән Бер шөгылеңә алып барып таныштыргы килә һине ул шөгыль менән якыннан. Без беләбез, һин күптән инде укта дөресрәге ук атырга хыялланаһың. Хыялланам. Өйрәнергә телим. Нисектер моны быел ватан майданына төштем дә, анда теге башкорт яндан уктан аталар бит инде, яндан аталар. Шуны төсмерләп карадым да, атып карадым да, бик яхшы килеп сыга, бик үземә охшай, ниндәйдер исемдә, ниндәйдер рух уяна башлай. Әйткәндә съемкаларга сыкканда теге һавай атка менеп саба башлаган, өстә ниндәйдер теге уянып китә борынгы башкорт рухы, башкорт яугиры уянып китә өстә нисектер. Шуга башкорт янынан уктан ату бик хыялымда, әмма нисектер вакытта булмай барып атып килергә инде шуны. Мин уйлыйм, Һин был кызыксынуды гендар хәтере менән аңлатаһың үзеңсә. мин шайтып уйлыйм. Чөнки минең борындан ата-бабалар, мин уйлыйм, шайтып үзенә теге һунарга сыгып уктан аткан. Хәзер тикшереп карарбыз. Кемдең генофондында һунарсылар һәм яугирлар күбрәк икән? Әйдәгез. Иманым Камил, без Айнур менән сәпкә туп-тура атасакбыз. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки без икебез дә кәләш алганбыз. Куйда атып кына. Хөрмәтле тамашачылар, без Олимпия резервы спорт мәктәбендә. Айнурның хыялын тормышка ашыру өчен бында килдек һәм бында Мәргән укучыларны тәрбияләүче, тап ошо исемде йөрткән хәрәкәт итәкчесе, Любизар хәрби патриотик клубы итәкчесе Юлай агай Галиуллин менән очраштык. Юлай агай, Айнур камера менән гына атырга теләмәй, яндан да атырга теләй, ук атырга өйрәнергә теләй, уның хыялын тормышка ашырга ярдәм итәйек, бәлки безнең турыда киләсәктә фильм төшерер, кем белә. Танышырып үтегез кагыйдәләр белән. Әйе, яндың сирдәре, нескәлектәре, ничек атырга? Бұл хәрби яндың репликаһы атқанда баш бармак менән атабыз. Махсус балдак. Махсус балдак бар, ушулай торып, ушул жерде тартып атабыз. Самалап карай. Самалап карап, мында прицелдар фәлән юк, шуга гел интуитив рәвештә. Абына шәһәр эшләргә ярамай белүбез, Юлай агай. Ай, гафу итегез. Уйтерга ярамай тимәләре. Аны өчен. Анып сарам шунда. Укыт тартырга ярамай. Әйе. Юк, укыт тарта яра. Ибәргә ярамай. Ебәргә ярамай. Мен аны күп кенә тапкыр әйткәннәре бар, әмма теге камера алдына каушап китеп тартып маташам. Иянең хакы $280. Һинең киләһе грантың янына китә. Әйдә, Айнур атырга. Улар аттан да кыйммәтрәк булган, шулай бит. Бұл бұрынғылар ян хақы 50 мыңнан, ат хақы 2-12 мыңнан. Күрәһең. 40 тапкыр. Ян 2 ел, біз бір ян 2 ел ісінде эшләгән. Айнур, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хайбуллага усту. Әйткәндә Юлай агай, ни өчен быякка халып атырга кирәк? Чөнки балдак атқанда оята һавына. Бармак менән икенче яктан. Тагыла. О, Нык китте, әмма ләкин әдрәк кайшырак. Үтәсе хаял. Мондай балдактар көй беренче тапкыр атып карайм. Бик кызык, бик үзенчәлекле. Буның үзенчәлеге нимәлә? Атта сапкан килеш, угы икермәй. Аны шулай атканы сорак. әйе. Ат кәрәкмәме? Юк, әлеге ат кәрәкмәй, әлеге. Сәпкә эләкмәйсә кайтмайын. Әйе. Әле әйткәндәй, Айнур 7 метр алыслыктан ата. 7 метрдан таш менән эләгерәм аны. Уны бездә булдырабыз. 7 метрдан кул менән дә бетердем. Төркиянең дисциплина буенча 70 метр атабыз.
70. Хул якка тарта һинең иңелер. Уқтарды, яндарды қайдан алалар? Яндарды офталар эшләй. Башкортостанда бармы? Әлеге вакытта юк. Эшләп карайлар. Промышленный масштабта хамак теге Кең күләмдә эшләмәйләр. киң күләмдә эшләмәләр. Ну, бу менә Венгриягә эшләнеләр, Словакияга. Бер көндә утырып эшләп булмый инде. Процесс оҙаҡ. Процесс оҙаҡ, сөнки анда бер ян 20 детальдән тора. 20 детальда? Муйлығасын бүктің да, аттың да кеттің түгел демек. Беҙ генә шулай эшләйбез. Муйылағасын бүгіп, үлебез эшләй торғайны бәләкәй саҡта. Урманға сығаһың да, бөтә ағастарға атып сығаһың тәүҙә. Үҙең теләгәндәй уҡтар эшләйһең, уларҙы ауырайтаһың. Бәләкәй саҡта эшләп уйнай торғайныҡ. Рогатка аттыҡ һәм ошо ян уҡ эшләп аттыҡ. Тағын ишеткәнем бар, нисектер аяҡ менән тартып атҡан яндар. Монголдар аяҡ менән тартып аталар. Яталар да, ике аяқты қойып, керешін тартып, ебәрә. Сөнки яндары бик ҡаты 70 кило. Улар гына ҡулман тартырлыҡ түгел. И уларҙың яндары бейек шулай кешенән дә ҙур. Үҙәре бәләкәй, яндары бей. Әйдә, Айдар, инде өйрәндеңдер. Йә, һин төҫмөрләп ҡара. Әйткәндә мин, Һиңә күҙ йомаһы ла юҡ. миңә күҙ йомаһы ла юҡ. Күҙҙе йоммай аталар, ысын әйткәндә. Ике күҙ кәрәк. Күҙҙе йоморға ярамай. Ни өсөн? Ике күҙ менән бергә ата. Әгәр дә һинең бер күҙең насар күрһә, Тимәк, юҡсы түгел. Интуитивный. эйәрләнә ата ялын үреп, ярһыуат. Аттың ярһыуы ап-ағын. Хәҙер. Был һиңә ҡыҙҙарға күҙ атыу түгел. Ғорур тору кәрәк. Бисмилла. Атыу ҡайҙа бында уҡты ҡуя белер кәрәк әле янға. Мәргән уҡсы клубына яҙылһаң, Ғәзиз. Һине нисә көндә өйрәтәһегеҙ? Бер көндә? Ул ҡанында бар, унан уятырға гына кәрәк. Мына мин шул турала әйттем бит мына. Мин әле килдем дә, 5-нче тапҡырҙан эләктем нигә. Мин уйлайым, бында йә һинең ҡаныңда бар, йә һинең ҡаныңда юҡ. Гендерҙы уят. Беләһегеҙ мин нисек атырға кәрәк? Мә һиңә фашист! Ана, Ҡыҙҙар ҡасығыҙ, мин Амур. Ҡулын ҡылтырайҙа инде. Ярай, етәр миңә, мә. Ҡасып киттең. Ҡасығыҙ. Юлайға, Ғәзизгә ярҙам итергә кәрәк булыр керешен тарттырға. Ул сөнки бәләкәй көсө итә. Мин монголдарға ятып аяғым менән тартырмындыр ул. Һәпши! Йылайырға тейдек. Шундай бит. Силәбе. Мына хәҙер шуны һөйләгәсәк. Юк, был атканы елайырға гына бар бит. Был пристрелочный ғына булды. Хәҙер аңланым ҡайҙа атырға кәрәк. Аңламаған. И последний фаланга пальца ошолай гына ҡала. Ошолай гына ҡала. Ошо түгел, ошолай. Сөнки ошолай алһаң, был яры булмай. Әйҙә, Филүс. Башында имә. Басынды. Әйткәндә Салауат Юлаев нәҫеле. Монгол яны, әнәһе, бер Бир ҡиме бар унда? Белмәйем. кем ата алһа, шул илде күтәрә. Белмәйем точно. Һөңгөсө. Һин һөңгөс. Юк, аттарҙы дағалаусылар булырға тейеш. Айнур, беҙ һинең өсөн махсус бер һынау әҙерләп ҡуйҙыҡ. Уға атыуың бушҡа ғына булмаһын, кинематографтағы киләсәктәге уңыштарыңа бәйле булһын. Бына һинең өсөн сәп рәүешендә 3 кинопремия әҙерләнек. Ул беренсе алтын пальма ботағы. Ботаҡ? Япрағы дөрөҫөрәге. Кан кинофестивалендәге төп кинопремия һәм Рәсәйҙең төп кинематограф өлкәһендәге премияһы. Таныйһыңмы? Был нимә ул? Золотой орел әллә Ника? Ника һәм әлбиттә. Оскар. Ҡайһы премияға эләгәһең, шуны аласаҡһың киләсәктә. Әйҙә 5 тапҡыр ат. Ҡайһына эләктерәң, шуны инеке буласаҡ. Әйе. Оскарға яҡын. Булды. Бөтөнләй номинация.
Ботаққа тыя алманы. Әйдә, Рәсәйдекен алайық та. Бұл нелі эфирі болды? Канны фестивалде күптен хыяланам. Бір генә ук қалды. Әйткәндә мин быел Финан Хьюман фильмы Юника түгел Золотой Орел фестиваленең номинанты булды. Лонглист халактык, әмма ләкин шортлист халягы булманы. Әйдә, бер көт аттап. Шорт-лист ул теге шарт-лист. Шортлист. Шартлы лист. Лонглист тәүдә бит безнең академиктар бар, кинематографистлар. Мәсәлән, Оскарда 7000дән ашу кинематографистлар карай. Һәм минең фильмымда 7000 кинематографистларга алып барып бирәләр дә. Улар бөтәһе теге тайна инкогнито эшләйләр, барыһын да карайлар да, һәр бере үзләренең мәридәрен куялар. Һәм 7000 кешене караган кинематографистлар араһыннан шуларны туплап һайлап алалар инде кем Оскарга эләгә. Лонглист 7000 кеше карай, а шортлист ул номинациялар без карайбыз. Мәсәлән, 4 фильм сыга. Шуның кайнаһы икән, лайыклы икән, һуңынан конверт асып кына беләбез. Шуның хымагырак бездә Никола Золотой Орел да шуның хымагырак үтә. 100дән ашу кинематографистлар безнең фильмда караны һәм ниндәйдер мәридәр биргән үзләренчә. Киләһе бернисә елда һине Ника көтә. Алла бирһә. Аттарга кирәкмәйди, күптән һин лайыкың була бәлки. Оскар үзе булмаһа, Оскарга номинация көтә һине, һәм менә Канн кинофестиваленең алтын. Әле ул һинең хыялың гына булып кала әле. Хыяланам бу премияны алырга, миңа бик охшай, чөнки ул бик матур, бик зур абруйлы премиялардан бере. Менә ошо ике казанышты алгандан һуң килеп яңа атырбыз да, бәлки бында да эләгер. Алла бирһә, әзрәк теге тагын өйрәнеп алайым да, үземнең осталыгымды арттырайым да, килеп тагын бер тапкыр атып карарбыз. Я булмаһа бездә атырһың. Алмаганмы, әйбәт, менә һездә атасакмы егетләр. Айнур, кулың кананы, күңелең булганды. Кул канаган саттык, Юлайга әйтте, менә кулың канага син уксы була. Со булырлыгың бар. Алла бирһә. Менә һин исбатландың бүген. Сәптәргә туры атты, шулаймы була? Һәм Беренче тапкыр өсөн була нисек? Бик яхшы. Бик яхшы. Рахмат. Что и требовалось доказать. Канунда бар. Канунда бар. Әйе, әйттек бит, канда бар, ул нисектер теге ян тотһаң, кандар уянып китә. Без ысын мәгънәһендә башкорт егетләребезне икәнебезне исбатланык бүген. Шулаймы була? Һәм бу осракта һәргә зур рәхмәт итәргә кирәктер. Хөрмәтле машаслар, хәтергә төшерәбез. Мәргән уксы хәрәкәте җитәкчесе, Любизар хәрби патриотик клубы җитәкчесе Юлайга Галиуллин булды. Айнурның хыялын тормышка ашырды, ә безнең төп героебыз ул Айнур Аскаров. Без һине алып киткән урындан кире килдереп куйдык. Минең авылда бер агай әйтмешләй, "Где взял, там положил". Әйе. Миңа рәхмәт. Уңышлар гына теләйбез. Һәм тагы да бер теләк бар. Менә без һине төшердек бит инде хәзер. Әйе, Хәзер инде һин безне төшерәң, яраймы? ярый, Алла бирһә. Шулай килешеп, һөйләшеп, һиңа иҗади уңыштар, Башкортстанда данлар яңадан-яңа фильмдар, безнең кебек шәп егет герой актерлар. Һәм әлбәттә 9 миллион түгел, 900 миллионлык гранттар һәм фильм бюджеты. Урал Батырга әйе, Алла. Шунса кирәк булыр ул. Шунса кирәк булыр. Кыскаһы иңгезге теләктәрдә һинең менән хушлашабыз. Рәхмәт. Сезгә зур рәхмәт. What?